Mainta di orashon i meditashon. Pone Dios na promé lugá huntu ku Nairalyn Felicia. Felicia. E título pa nos devoshon di awe mainta ta No limpia e piská. I e palabra di Dios ta wòrdu hañá den Mateo shete, vèrsikulo unu, No husga, pa boso no wòrdu husgá. No ta nos trabou pa mustra falta riba otro. Pero tòg, masha hopi biaha nos ta sinti ku ta nos responsabilidat pa hasi esei, mustra falta riba otro. Ora ku Dios a yama nos pa bira piskadónan di hende, E no a bisa nos pa bai limpia e piská. Hopi ta hasi esaki nan trabou pa bai skama i limpia e piská i buska tur sushi den e piská. No, esaki no ta nos trabou. Nos trabou ta di piska I Dios ta esun ku lo limpia e piská. Tin hende awe ku a stòp di bai iglesia pasobra tin algun ku ta pensa ku ta nan deber pa husga, pa skama i pa limpia e piská. Kada un di nos ta riba diferente nivel den nos relashon ku Dios i ta Dios so konosé nos kurason. Ta p'esei, ta Dios so por limpia e piská. Ta e spiritu santu ta konvensé kurason di hende pa e kambia. En bes di husga otro, trata na kurashá e persona ei pa e pasa mas tempu ku Dios. Mas tempu e pasa ku Dios, mas Dios ta limpia su kurason i mas lo e parse Dios. Ora ku bo mira fayonan den otro, en bes di papia riba e persona, resa p'e. Anto mi ke men resa p'e ku pashon i pidi spiritu santu pa konvensele di piká, di huisio i di hustisia. Pasobra esei ta trabou di spiritu santu, no ta nos trabou pa salba. Nos no ta spiritu santu. Bo ta piskadó di hende. Ami ku bo ta piskadó di hende. Pidi Dios awe pa duna bo forsa pa stòp di husga i pa duna bo un kurason kariñoso i un spiritu di orashon pa resa pa otronan. Laga nos resa. Tata Santu, Bo palabra a zona hopi fuerte awe meinta, pero humildemente nos ta pidi Bo pa Bo por pordoná nos tur e bianan ku nos a husga otronan, o Señor. Yuda nos pa nos por pone awe loke ku nos a siña den práktika di nos bida, i en bes di husga otro, laga nos resa pa otro. Yuda nos, Señor, den e nòmber di Hesus. Amen.